caan ah caan ṭha kan pektu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Tuzingka caan in solo a kan sakpiaktu kan fanu Rachel cungah siseh hlarem dawh a kan sakpiaktu nan zapi te cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe sehlaw nan u nan za hi Bawipa nih in hmang chin ko hna seh timi te kha lawmhnak bia vun chim ka vun duhmi si. Nihin ni caan hi Laimi hmasa bik Carson te an rak phanhnak kum 123 a tlinnak zong a si. Khrihfabu an rak derhnak zong kum 114 a rak tlin kum a rak si. Cu bantuk cun nihin ni caan zong ah hin hika hmun i a chuakmi nu le pa u le nau hna zong hi zei bantuk in dah kan thinlung hi a rak um i siangbawi te an rak rat kum ah hin an ni theng te ah hin kan i pum khawhmi zong hi Bawipa thluachuah a si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Kan zapi tein Bible Cathiang ka rak thim hi hmun hnih ah ka rak rel lai i hmunkhat cu hmun thum rak si lai, hmunkhat cu kan tlangtar khi rak si lai i kan tlangtar kha cu ka vun rel ti lai lo i hmun hnih kha ka rak rel lai. Salm fung 40 le fung ruknak caang thum le caang linak te kha rak si lai. Rili tilet cu a tho i on hmanseh, tlang zong i hnin dih hna hmanhsehlaw ka thin a phang lai lo. Pathian khua cungnung bik Pathian inn thiang ah lawmhnak a ratpitu tiva pakhat a um. Lawmhnak a ratpitu tiva pakhat a um. Salm ṭhiamṭhiam, Salm fung 126 caang nganak le caang ruknak te kha mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak aunak he an zun lai. Ṭah buin thlaici a phorhmi hna nih lunglawmhnak hlasaknak le facang phar put in an rak kir lai. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzingka caan i kan zapi tein thazaang lakṭi awk i kaa thimmi Bible Cathiang bantukin mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak facang phar he aunak he an aunak he an zun lai tiah a ti bantukin cu bantuk cun tlangtar ka duhmi cu a kan khamhtu tiva pakhat a um timi te kha a kan bawmtu a kan khamhtu tiva pakhat a um timi te kha Salm fung 40 le fung ruknak caang caang thumnak le caang linak te kha chercher in ka vun lakmi te kha rak si. Nihin ni kan ram sining kan zoh tikah hin harnak tampi kan rak in i zawtnak zong kan rak in, fahnak zong kan rak in i cu cu chung lakah cun a phunphun chungin Bawipa nih a kan khamh ko timi te hi nihin ni caan han vun langhter khi ka vun duhmi si. Cu bantuk cun thong Carson Sunday a si bantukin Carson hi kum 1985 August thla ni 25 ni ah hin a rak chuakmi a rak si i cu lawng si loin 1800 kum 1886 October thla ni 14 ni ah hin Kawlram lei panh in chungkhar he hin an rak rat ni i kan Kawlram i khualipi a simi Rangoon ah an rak phanh ni te kha a rak si. Cu bantuk cun an phanh ni an phanh a phanh ni tlawmpal ninga hrawng a um ah hin atu Laura Hardin he hin an rak um i Karen Baptist Church ah khan an rak ṭhitumnak an rak ser i minung 2000 tluk nih an ṭhitumnak hi an rak lawmhpimi kha a rak si. Carson nih a pa hi le phiatmi a si i a kum kum 16 a si ahhin a pa nih kin pumsa damlonak le phiatnak in a rak ummi si. Unau panga chungah hin upa bik a rak si tikah hin a pa rian hi a changtu khi a rak si. Harnak tampi a rak in, cun buaibainak tampi a rak in lio zongah khan a thinlung chungah a ummi cu a pa rian a bawmh pa in zei tuah ti cu a pa le a nu le a nau le hna a zohkhenhtu ding ah hin. payan zong hi rian a ṭuanmi a si. Cun letama zong hi a ṭuan i kutzung thiamnak vialte a rak ṭuan dihmi khi a rak si. Shan a kai pah in cuti cun har ngai le tep in ngai in a pa a nu le a pa he an rak umṭi, a nau le he an rak umṭi. Kum 22 a si ah hin a pa nih kum 22 tiang hi a rak nunpi hna. Cu dih in cun a nu he in a hmeimi pa a rak si. Cun thongkhat zakua Thongkhat 981 ah hin Bible sian ah ka rak kai i cun 1883 ah hin a rak dih degree rak lak i cun Laura Hardin hi cu hmunkhat te kumkhat te an kai ṭi i anih tu Kawlram tu ah hin missionary ṭuan ah kumkhat te an rak ra i cu hnu ah cun Carson cu kum thum a peh dih hnu ah kan lai kan kan Kawlram ah hin a rak lamhmi kha rak si. Carson nih hin a ra i Tayat khua khin Bible cacawnnak Bible sian khi honnak le cawnnak le fimnak thiamnak lei hin a rak tuah piak dih. Cu dih ahcun Tayat in an rak i thawh ṭhan i Laitlang hi Kanpalet Palawa Kanpalet Hakha Falam peng Tidim peng tiin a rak tlawnpi hna a rak tlawn i Laitlang hin a laifang bik hi cu Halkha hi a si ko. Cucaah cun Halkha hi a laifang zong a si i khuaca khuaram ka zoh tikah hin a ṭhat biknak ram a si caah Halkha tu ah hin missionary ka ṭuan lai tiah a ti. I missionary ṭuan ding ahcun aa thawh a rak i thawh i hmunhma a rak khor colhmi kha a rak si. Tayet in a rak i thawh i thongkhat 1899 February nihnih ah Tayet khua cun an va i thawh i Hakha mah thla na 15 ni ah an rak phan. Chinram kan Halkha khua hi mah thla na 15 ni ah hin an rak phan mi a si. An phanh tikah hin a nupi Hardin, Laura Hardin cu a lungre thei tuk. Laimi a kan zoh tik hin a lung a dong chia hru. A ngaihchia tuk i hi mi hna sinah hin atu kan nu le nih hla kan remhpiakmi hi mi hna sinah Laimi hna sinah hin zeitindah a rian cu kan ṭuan khawh hna, a dang hmun hna hi ta um lo maw tiah lungdongh ngai khin a mitthi tlak bu khin Carson sinah khin a rak ti. Carson nih lehmi cu a si. Bawipa rian ah cun pei missionary rian kan ṭuan lai tiah kan i thawh cang caah tuzaan cu dai tein ing hilh ko. Cun thazing ah ni ceu dawh te hi Bawipa nih a kan pek ṭhan lai i cu ni ceu dawh te cu kan phanh laimi cu kan i ngaih ko lai tiah a nupi Hardin Laura Hardin cu a hnemh. Cu a hnemh tikah cun an i ti a dit ko na te zan khua dei te an mit zong a ku lo. An mitthli a tla, an lungre a thei. Kan Laimi hna nih cun zeitin an ti tiah cun khua a vun dei tikah pur a rak phiarmi pawl nih tangka an rak hal. Cun Laimi kan sia kan thil thuam kan i hruk ning te hna kha vei angki loin khi lamkalh sawsawh lawng te kha kan rak i hrukmi kan si tikah khan a vun zoh hna i siangbawinu nih a vun zoh hna tikah khua a dei i cu mi hna mino hna a vun zoh hna. Laimi minung a kan zoh tikah hin a thinlung chungah chuakmi cu hi Laimi hna hi fim ve hna selaw, ca thiam ve hna selaw, cu lawng si loin thil thuam te hna hi aa dawh dawh khi i hruk thiam hna selaw zeitluk in khi dah an va i dawh hnga tiah siangbawinu nih cun a lung kha a ngaih a chiat tukmi a mitthli a tlaknak kha lawmhnak ah Bawipa nih khan a rak thlentermi kha a rak si. Cucu zeidah si te Laimi a kan hmuh bakin a thinlung a thlentertu kha Bawipa si. Missionary rian a ṭuannak zongah kum 23 chung Bawipa rian a ṭuan kum rian a ṭuannak zongah hin a har tuk tiah kaa khat hmanh zong a chim ti lonak cu Laimi phun thazing ni ceu daw te a vun hmuh tikah Laimi hna a vun hmuh tikah khan a thinlung chungah a chuakmi cu fim ve hna seh, thiam ve hna seh, thil sining an kalchia te hna zong hi a ṭhami hi cawisan hna usih law a ṭha lomi hlawmhpiak hna usih timi thinlung ruahnak a vun ngeih tikah hin a rianṭuannak kha thazaang kha a lak i Laitlang zongah saupi a rak ummi kha rak si. Cu bantuk cun Dr. East a rak phanh tikah hin vai Carson nih a timi cu kanmah cu kan dam sihmanhsehlaw thlarau balte cu kan hmu lo tiah a ti. A ngaih a chia tuk thlarau pakhat hmanh a hmuh lomi kha a ngaih a rak chia tuk sihmanhsehlaw Bawipa nih lam a hruai i khuasak civui zongah khan a kal i khuasak civui ah khan a vun kalnak ah zeidah a hmuh ti ahcun zumtu zakhat kha a rak hmuh hna. Zumtu zakhat kha tipilnak a rak pek i cu tipilnak a rak pek ahcun a paw fahmi a ril fawng lei kha a rak fak tuk cang. A rak fak tuk ko natein zumtu zakhat i tipil pekmi a thazaang nih khan a zawtnak a fahnak vialte kha a philhter dih. Cu tikah cun ni nikua in March nikua in ni 15 tiang hi hruaitu dirhmun ah a dir le a hruai i atu kanmah lei cun chairman bantukin hruaitu dirhmun ah a dir i cu a dir chung zong cu a ngan a fah tuk ko nak khin a fahnak khi a philh. Cucu zeidah si ti cun zumtu hna he biaruah rianṭuan ṭinak cun ṭuanrel ṭinak a phunphun khuakhan lairelnak a ngeih tikah hin a zawtnak vialte hi a rak philh dihmi kha a rak si. Sinain tein ni 15 ni a rak phanh taktak tikah cun a celh zong a celh ti lo tikah khan amah tein khuasak in meng sarih a hla tiang i a hruai in an hruai. Lungcang ah pe sihmanhsehlaw khuasak in meng sarih hla dih hnu khin cun a phanh hnu ah cun a kal zong a kal kho ti lo, hram zong hram kho ti lo. Cu tikah cun lang in an put i Halkha khua hin an rak ratpi i cu an rak ratpi dih hnu ah cun mah thla dih lai ah khan thongkhat mah thla a dih lai te ah khan mah thla ni 30 ni ah a paw an hlai i April thla ni khat ah zinglei nazi pakhat ah khan suimilam nazi pakhat minute 45 ah khan a rian a ṭuan piaktu a pa sinah khan a rak i dinmi te kha a rak si. A rianṭuannak chungah hin hramnak pakhat hmanh a rak ngei lo. Cun har tuk ti zong a rak ti lo i Dr. Is nih cun America na va kir ṭhan law hi na pen diki va i hlai tiah a ti ko na tein zumtu hna he hmunkhat tein ṭuanrel ṭi kha a rak duh tuk. Mah thla na kua in a hlei ngai i an ceihkhan laimi cun an tuah laimi vialte hi a ruah tikah hin a kaltak a kaltak siang bak lo. Ka nun zongah ka thih zongah Bawipa caah ka rak i pemi a si caah mah a dih hlan hi cun ka kal kho lo timi ruahnak lungput a rak ngeih caah hin kan Laimi hi a kan dawt tuk ruangah a rak si timi te kha a vun a nunnak thak tiang in hin Bawipa nih a rak hmanmi kha a rak si. Cu bantuk cun mitthli he thlaici a tuhmi nih tiah hika hi za le fung 26 chung i caang nganak le caang ruknak te kha kan theih zungzalmi a rak si. Siangbawinu le siangbawipa an mitthli tlaknak hi nihin ni kum za le kum 23 a rak phanh tikah hin Khrihfabu ah hin fa zong ngei tu, tu tiang a ngeimi dirhmun kan dir tikah hin an thlarau in kan zoh hna sehlaw zeitluk in dah an i lawmh hna. Siangbawinu le siangbawipa hi nihin ni caan ah hin hika pulpit cung te an phanh ni te ah hin thawngṭha siseh lawmhnak bia chim hna sehlaw zeitluk in dah lunglawmhnak mitthli hi a tlak hna i zeitluk in dah an i lawmh hna. Bawipa nih a pekmi an mitthli hna an rianṭuannak cu nihin ni caan ah a nung bantukin cu a nungmi nangmah le keimah nih cun meikhuat kha kan pek i cu meikhuat cu kan mihternak hnga lo ding caah zinan rawn a herh a mitnak hnga lo ding caah zinan rawn a herh bantukin cu zinan cu nangmah le keimah cungah a mu timi khi a si. Bawipa le thazaang thar kan pek i kan umnak thlam kan kauhter si ahcun kan kan mei cu a ceu ko lai. Sinatein kan umnak thlam hi kan bitter a si ahcun kan mei hi a mit zau ko lai. Cucaah cun Siangbawinu le siangbawipa nih an thlam an kauhter bantukin an nunnak, an fimnak, an zeizong te Laimi caah an thlam an kauhter bantukin kannih zong kan innpa kan chakthlang caah siseh, zumtu caah siseh, zumlotu caah siseh, Khrihfabu caah siseh, kan thlam hi bitter lo in kauhter i kan mei inn hi a ceu zungzal ding kha nihin ni caan ah hin siangbawinu mitthli siangbawipa mitthli nih hin zuam a kan cawhmi si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cucaah cun minung kan nunnak ah hin zeidah a herh ve tiah cun harnak tampi khi kan rak in tawn. Cu harnak cu atu ahcun ral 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 ruangah zong a si, cun zawtnak ruang zongah a si. Kan chungkhar kong hmanh khin si loin kan rampi kan ram pumpi a huap in harnak le zawtnak nih a kan den. Cu lawng si loin kan pum cungah damlonak nih a kan tlun tikah hin kan lungthin khi a zor ruangmang tawn. Kan zawt tikah kan ruah khawh hnga ding tluk hi kan ruah khawh ti lo i kan zumh hnga tluk zong khin kan rak zumh kho ti lo nak khi a tampi a rak um. Paul nih cun ka voithum kheng tein Bawipa na sinah thla ka cam ko tiah a ti ko natein a thlacammi kha Bawipa nih a rak leh lo. Sinatein a hngalh ṭhanmi cu Bawipa nih a leh ṭhanmi cu ka vel hi na caah a za ko tiah a ti. Cucu a vel hi a za ko tiah a timi cu nihin ni nangmah le keimah zong nihin ni caan ah rai le ral le zawtnak le harnak phunphun in kan tawn lio caan ah hin kan lung hi dong hna hlah u sih. Hmai ah fong hna u sih law Bawipa nih ka vel hi nan caah a za ti bantukin a vel in a kan thuammi fanu fapa kha si hna u sih timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cu bantuk cu harnak kan ton lio caan zong ah hin Isaiah nih a chimmi cu zei a si ti cun harnak kan ton caan le zatlaknak kan ton caan ah hin Bawipa hi a kut a tawi lo ee ti. Bawipa hi kan caah a caan a hmaan tein le a caan a caan rikhiahmi chungin Bawipa nih hin a kan khamh zungzal ko ee tiah a ti. Cu bantuk cun Salm catialtu zong nih a timi cu zeidah si cu Bawipa cu kan himnak lungpi, kan ralhruang, kan ṭhawnnak, kan i dornak lungpi, kan i dornak a si ee tiah a ti. Harnak kan ton caan zongah hin a kan bawm zungzaltu a si tiah a ti. Cucu David siangpahrang pa nih Bawipa sinah lawmhnak bia a rak chimnak kha a rak si. David siangpahrang pa zong hi kan zoh tikah harnak a tong maw tiah cun ton lo cu a um bak lo, a tong ko. Thih ṭihnak phannak le a nunnak a him lo tiangin harnak hi a rak tong ve ko. Cu a tonnak chung zong cun Bawipa nih a khamh i cu lawng si loin cu harnak a ton lio zatlaknak a ton lio ah khan a thinlung chungah Bawipa i bochannak le Bawipa cu ka himnak si timi a vun i theih ṭhan tikah cun Bawipa nih a khamh ṭhan lengmangmi kha a rak si timi kha langhter ka vun duhmi a si. Cu bantuk cun Salm fung 40 le fung ruk caang thum caang linak cu Bawipa cu i bochan ko. Cu lawng si loin rili le tilet cu tho hmanh selaw tlang cu i hnin dih le rili chungah paih dih hna hmanh selaw Bawipa Bawipa cun kaa lawm ko lai. Sihmanhsehlaw cu chungin Bawipa nih tiva te pakhat a ka pek tiah a ti bantukin tiva a kan pekmi cu zeidah si tiah cun kan lung a dongh caan le ral nih kan cungah ral nih a kan den lio caan le zawtnak nih kan cungah a tlun lio caan le kan chungkhar ah harnak kan ton lio caan ah khin hnangamnak a kan pe khotu thazaang thar a kan pe khotu lungthin kan rak ngeimi khi a rak si. Cucu a chuahnak lung a chuahnak khi a rak si. Cucaah cun catial thiamtu pa nih a timi cu thlalang hmaika ka dir tikah hin ka sining vialte hi kaa hmu dih e ti. Khoika dah a nakmi um i khoika dah a rangmi um timi hi kaa hmu dih. Sihmanhsehlaw thlalang in ka vun kal tikah cun ka sining hi ka philh dih tawn e tiah a ti. Cucaah cun Bawipa hi harnak kan ton caan ah lawmhnak kan ton caan ah thlalang hmai i a dir i kan sining kan i hmuh bantukin thlalang hmai i kan dir lo tik zongah kan sining hi kan i hmu kho zungzal tu si kha Bawipa nih a kan duhtermi si timi te kha vun langhter ka duhmi si. Cu lawng si loin meiphu chung i tla meiphu chung i an rak thlakmi Daniel a hawile kong kha vun chim ka vun duhmi si. Daniel 13 hna zong hi siangpahrang pa Nebuchadnezzar nih na kan biak lo ahcun tiah a ti tikah cu an biak lo ruangah cun meiphu chungah an rak thlak timi hi kan zapi tein kan rak hngal dihmi si. An lehmi cu thazaang kaa lak taktakmi cu Bawipa nih hi meiphu chung i a kan kham lo zongah Bawipa nih hi bantuk harnak chungin a kan kham lo zongah kannih cu na biakmi na sermi na Pathian cu kan bia kho lo. Cucaah cun nangmah hi kan kan biakmi kan Pathian lawnglawng hi kan bia ko lai, meiphu chungah kan thla ko tiah an lehmi kha a rak si. Nihin ni caan ah atu ah kan ram sining kan hmuh tikah a leng zong nazi panga paruk hin cun a leng zong kan chuak ngam ti lo. Cun khi thangṭhatnak hla zong khi kan lung diriam tein khin kan thangṭhat kho ti lo. Bawipa sinah thawngṭha chim duh thawngṭha chim a thiammi zong nih thawngṭha hi duh tawk te zong hin aa chim kho lo caan khi a rak si. Cu lio caan ah cun harnak kan ton lio caan ah hin Bawipa caah zei bantuk minung dah kan si i mi caah a pherhleuhtu le mi caah harnak a petu kan si nakhnga lo ding ca hin Bawipa nih ni ni caan i dirter a kan duhmi si. Siangbawinu le siangbawipa an rak rat lio ah hin kan Laimi phun vialte a phun tuntu dingah an fim an thiamnak kha an hman, an ngeih an chiat kha an hman. Cun fim ve hna seh ti Bible Bible chian zong a kan tuahpiak i cacawnnak zong a kan tuahpiak i kan Lai miphun nih Lai ca hmanh kan rak ngei lo, ca hmanh kan rak ngei lomi kha Dr. East zong nih a kan tuahpiak i an i bawm dih hna i a kan tuahpiak dih. An fim an thiamnak le an ngeih an chiah vialte khi a kan bunghpiak dih. Nihin ni caan ah ceunak kan hmuh bantukin kannih zong nih nihin ni kan ram sining kan sining ah hin Shadrach, Meshach, Abednego nih hin Bawipa ca in harnak an ton, ṭihnak an ton, meiphu chungah thlak ding an si ko na tein an biakmi an Pathian kha an hlaw lo. Kan thlak ko u, ralṭha tein an um i ralṭha te le ṭhawng te le ṭihnak um lo te le phannak um lo tein an dir i meiphu chung an thlak tikah Bawipa nih a rak bawmh hna i an samfang fang khat man kha a rak kang lo timi te kha kan rak hmuhmi kha a si. Cucu nih a langhtermi cu nihin ni kan ram sining, kan zumhnak, kan zeizong hi pek caan zong a si. Cun zumhnak lei zong a ṭhawn caan a si. Mi ca zongah kanmah le kan si khawh tawk tein pek le ṭuan le bawmh caan a si timi te kha fiang tein a vun langhtermi si. Cun keimah cu Khrihfa ka si caah thil ṭha hi a tuah khotu dirhmun tiin zumh ngamnak tein a dir kho zungzaltu si zong hi atu hin zuam a kan cawhmi khi a rak si. Cucaah cun kan dirhmun hi ṭihnak phannak chungah kan dirhmun fek tein thlalang hmaika ah kan i bih i kan sining lang dih bantukin fek tein a dik kan dir caan zong hi a cu ko cang. Kum 100 le kum 14 a simi siangbawi te an ratnak kum 100 le kum 23 a simi Laimi hna nih hin kan dirhmun hi siangbawi te hna nih a kan rohtakmi, siangbawi te nih a kan pektakmi ro hi ṭha tein i ken hna u si law, zulh hna u si law, a kan tuahpiak bantukin kan thlam zong hi kauhter le kan zumhnak hi kauhter le nunter ve hna u si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cu bantuk cun van i a zuangmi vaca khi amah kir caan te an hngalh. Sihmanhsehlaw ka mi hna cu kir caan an hngal lo tiah Jeremiah dal 8 caang sarihnak ah khan kan rak hmuhmi kha a rak si. Cucu zeidah si tiah cun nihin ni caan ah tu vai zumtu le zumlotu hi kan i dang dih cang. Tu le meheh bantukin a khi an rak le a rang khi kan i ṭhen dih cang i nihin ni caan ah ram le miphun caah, Khrihfabu caah, khua le ram caah tiah kan ti lio ah hin vai mah pumpak ṭhatnak, mah pumpak ṭhanchonak, mah chungkhar ca lawng, mah rualchan cingla ca lawng i kan duh hak mi kha kan ngol caan a si cang i keimah caah si keimah nih ka ei bantukin keimah nih kaa hruk bantukin keimah nih ka hman khawh bantukin ka u ka nau zong hi hman khawh ve hna selaw ka pawng ka kam ummi vialte zong hi hman khawh ve hna seh timi hi siangbawi te zong nih an rak tuahmi a si caah kanmah zong nih tuah khawh ding kha nihin ni thawk in thawk ve hna usih. Kan tuah rih lo si ahcun tuah i zuam hna usih law kan tuah cang a si ahcun hi nakin a kauh deuh in tuah chinchin kha i zuam hna u si timi te kha vun langhter ka duh i Pathian nih ka mi hna nih an kir caan an hngal lo tiah a timi cu kanmah nih mi minung kan si caah pumpak duhnak hin kan rak kal tawn caah khan a rak si. Cu pumpak duhnak kan thinlung kha kan rak i uk uk khawh lo i Pathian duh lonak kha kan rak tuah tawn caah khin a rak si. Cu bantuk cun catial thiamtu atu Jonathan Kawlram i hmasa bik i a rak lutmi Khrihfa a rak a rak a rak phan hmasater te mission i kan pa bik a simi Jonathan nih a chimmi cu Ṭawngan tiah a ṭial. Cu nih cun zei ti tiah cun ṭawngan cu ti ani cu pikpak an um lo. A bu te an um i a nu nih thihtak zong a pa nih hin zei kan ti hna ṭha tein a zohkhenh hna ti si. Cu bantuk cun kan Laitlang ah vokkok hi a rak si ve. Vokkok cu zumh awk tlak a si i zeitluk in a nu a thih zong a pa a thih zongah annih cu an thih tiang in zumh awk tlak dirhmun kha an dir. Cu bantuk cu Laimi nih zumh awk tlak dirhmun kan dir kan ti ko na te nihin ni ah ṭhencheunak a tam ngai cu keimah ka peng, keimah ka ram, keimah ka thilri, keimah ka inn le ka lo tiah kan ti ruangah hin kan ṭhancho hnga tluk hi kan rak ṭhancho lonak hi a tam tuk. Atu kan ram sining kan zoh ti ka zong peng le tlang in kan kal ko cu. Peng le tlang in kan kal ruangah hi bantuk kan tuahmi te hna hi ṭhancho hnga tluk hi kan rak ṭhancho kho lomi kha a rak si. Cu ṭhanchonak hnga ding ahcun zumh awk tlak sinak mah le mah i bochannak le cun mi zapi caah hmunkhat te i hawikomh khawhnak dirhmun kha dir kha a rak herh ve caah khan kan thlei peng le tlang le cun Khrihfabu kei cu mah Khrihfabu ka si kei cu cu Khrihfabu ka si timi chim caan le dirhmun i dir caan kha rak si ti lo i hmunkhat tein lungkhat tein zumh awk tlak dirhmun tein kan dirnak caan kha a rak si caah cu kan dir khawhnak hnga ding caah cun Bawipa kha kan nunnak dihlak in i ap i Bawipa nih kan i dornak le kan thazaang a si bantukin rilet le tilet cu a tho ko man selaw tlang cu cim dih ko i hning dih ko hmanh selaw Bawipa nih a kan pekmi tiva te kha kan i bochan zungzal ding khi a herh caah cu bantuk cun Moses zong nih Bawipa aa bochan bantukin Nun fapa Joshua zong nih Israel miphun hna a hruai tik hna ah Bawipa kha aa bochan i Bawipa nih tuah tiah a timi vialte kha a tuah dih bantukin kannih zong nih Bawipa aw kha ngai in Bawipa nih a kan pekmi tiva te kha hmuh thiam le tan thiam le din thiam le hman thiam kha Bawipa nih a kan sawmmi si. Cucaah cun nihin ni caan ah kan siangbawi te nih a kan kaltakmi zumhnak, ruahchannak, cun thil ṭha tuah khawhnak le pakhat le pakhat dawtnak a kan chiahtakmi hi kannih zong nih pehzulh tein kan zulh khawh ve nak hnga ding caah khan kan nunnak hi i ap hna u sih. Kan nunnak hi mah pumpak thangṭhat kawlnak ah si loin Bawipa caah a kawl khotu dirhmun ah dir hna u sih law thazaang i lak hna u sih. Harnak chungah, lawmhnak chungah, zeizong vialte chungah Bawipa hi a rak um ko timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cu bantuk cun hi ni caan zongah kan dirhmun i fek tein a dirmi kan si maw? Kan nunnak hi Bawipa caah a pemi kan si maw? Zei bantuk lungthin dah kan ngei i zei bantuk nuncan ziaza dah kan ngeih timi hi cu kanmah nih a lenglei cu lang lo na tein kanmah le kanmah cu kan i hleng kho lo i Pathian zong kha kan rak hlen khawh lo bantukin kanmah nih kan i hlen khawh lo bantukin Pathian zong kan hlen khawh lo bantukin mi le mi cu kan i hlen khawh ko nain tein kan kan biakmi kan Pathian kan hlen khawh lo bantukin kanmah kan i pekchannak ah kan zumhnak ah bawi siangbawi te nih an mitthli tlak i Lairam ah hin kan um kho lai maw? Zeitin ah hi mi hna sinah kan ṭhut kan dir khawh lai? tiah an ti lio ah thazing ni ceu dawh te a phan i mino hna a hmuh hna an thil thuam an i hrukmi te hna a hmuh hna tikah a thinlung a thlentertu kha Bawipa a rak si. Nihin ni caan ah an mitthli tlaknak an fim an thiamnak Lai, Laimi ca a kan phorhmi hi zeitluk in dah a sunglawi. Phorh hlah seh nihin ni caan ah hin nangmah le keimah hi hi bantuk dirhmun hi kan rak dir khawh hna maw? Hi bantuk hin kan um kho hna maw tiin khua ka ruat tikin tampi ka ngaih zong a chia i thazaang zong kaa lakmi khi a rak si. Nihin ni caan ah fimnak thiamnak lei zong a kan ṭhantertu hi kan siangbawi te an si bantukin pakhatnak ah Bawipa kan Pathian si. Pahnihnak ah siangbawi Carson le Laura ruangah a rak si. Pathumnak ah cun nihin ni caan ah nangmah le keimah hi kan si. A kan sersiam piakmi kan lam hi ṭhatnak in kan zul i ṭhatlonak kha mertak i ṭhatnak ah a zul khotu kan sinak hnga ding ca le anmah nih ruahchannak in a kan timhtuah piakmi bantuk tein nuncan ziaza in siseh, fimthiamnak in siseh, hnipuan phanei in siseh, kan holh kan rel in siseh, Bawipa caah nun a pe khotu le Bawipa lung a tongmi, Bawipa mithmai a tlantertu le kan siangbawi te lung a lawmhtertu fanu fapa si dingah nihin ni caan ah Bawipa nih nangmah le keimah a kan sawmmi si i kan nuncan ziaza kan thinlung kan nunnak in Bawipa kha i bochan u si law Bawipa kha i tlaih peng hna u si law Bawipa tangah i dor hna u si timi te kha thazaang pek ka vun duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka ngei.